«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Неверный. Дөрөҫ булмаған. Неверный диагноз. Дөрөҫ булмаған диагноз. Неверный диагноз. Дөрөҫ булмаған диагноз. Житель Бирска отсудил 1 000 000 рублей у больницы за неверно поставленный диагноз. Дөрөҫ булмаған диагноз ҡуйғандары өсөн Бөрөлә йәшәүсе дауахананан 1 000 000 һум судлашып алған. Житель Бирска отсудил 1 000 000 рублей у больницы за неверно поставленный диагноз. Дөрөҫ булмаған диагноз ҡуйғандары өсөн Бөрөлә йәшәүсе дауахананан 1 000 000 һум судлашып алған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».